Batuk, rasa batuk. Iya. Terus rasa tenggorokan gimana? Kering. Kering, gatal nggak? Gatal juga. Di mana coba? Kayak panas dalam gitu. Coba batuk, coba rasa. Coba batuk, rasa batuk. Sakit. Sakit? Sakit di mana? Sakit di mana? Di tenggorokan. Oke. Oke, sekarang coba ini. Kamu apa? Badan kita. Gitu toh? Nah, papa mau hipnoterapi toh? Dengar papa toh? Dengar. Tangannya begini, oke, udah? Oke, udah. Sekarang coba tutup mata. Tutup mata toh? Aduh, tarik napas. Lepas. Tarik napas. Buang napas. Oke. Ini sudah selesai toh? Selesai, terus rasa mana? Tapi rasa ini bagaimana? Tenggorokan sudah enak belum? Sudah enak. Tadi kan papa suruh batuk bisa. Sekarang tidak bisa. Belum mau. Tapi sudah rasa enak belum? Hah? Enak. Tadi kan ada toh? Nah, sekarang kan sakit. Coba rasa dulu. Hah? Tadi kalau papa suruh batuk kan bisa langsung batuk. Sekarang tidak bisa. Sudah enak. Coba rasa dulu. Ada sedikit sih. Hah? Dikit ada. Di mana? Di tenggorokan. Tenggorokan. Tapi beda belum? Beda kayak yang pertama tidak? Beda. Nah, nanti kita bikin lagi ya. Soalnya ini. Tapi sudah ini. Sudah rasa lega sedikit atau gimana? Hah? Iya. Beda ya? Nah, nanti papa bikin lagi toh. Karena ini banyak ribut, banyak ribut. Jadi konsentrasinya kurang, Tapi ada perubahan toh. Tadi kan suruh batuk langsung batuk. Coba rasa dulu. Coba. Bagaimana? Hah? Tidak sakit lagi? Tidak sakit toh? Udah enak itu. Tuh. Nanti papa bikin lagi ya. Tapi sudah lumayan toh, beda tuh. Itu namanya hipnoterapi toh. Nah, itu baru tadi karena banyak bunyi-bunyi jadi kurang ini. Tapi nanti kalau sepi malam, papa bikin lagi ya.